nkonya bale ebintu bunabuno mbabwate esukali kurwasa che company ao obusi bw'ingano amabuta y'ikimini kurwasa che company ao amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibwe bakonya amabati kurwasa company lya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyiro nka mbabwa tomokali obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali ba forklift asibwe bokali ba which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga asili gurije mu buko asamange totalere asinsemo cha owu complex eyiranga namagacho asafaricom boigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simbo transaction number chabo 0111 161 500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nikome na isano na mumutenyi no yogatano kabero mwaka no yowechirubere 25 mo mwancho mu urgerinde no kwegena mbiyo rando nsia sole na gukwanire nabo yokwaligane konyora mwana maya ye kionga chinsenye chiabo no butiko literane serious nyakunde asense meli manyeryo nigale Wilson Makuli tangani negati ali kwaligane tia sinchira yobwe Ndoma minto ayana magomba manesa na ligereyo yo minto mapinduzi gali pamotagore to motu omubere ofini sentio siemo hoyo manyakanite buna mapinduzi nigorusi wa senkendu hasara chiekwe ni gwankyo ensemo ya gionsere ebunge ya ubasi kaunti ya Kisii Oberebu mwana w'emyaka 5 bere konyorekana gaitire hangene chiro yo mugonchoro ewodi ya Kemera he bunge ya Kitutu Masaba. Make sure mwatwale office mwabere united mwabekira barayaba ya stage bali barajiko bakonya 19 teme tora mnato gusukie CPA ya Burabu motu abana boda boda korwase sub county ya Burabu ujaki kyombe helio we konya Karibu homoncho mo ligerelia mo bero fini sentio siemo yo manyakanite buna mapinduzi igorusi rero asenkendu na goika senka ya sekenyoro kia gionsele ewodi ya Masiwe West hebunge ya ubasi kaunti ya Kisii mapinduzi ni gasirite buge mubaye kubatikana n'ikingome cyabete kakanyora asensemo ya kiumbo asekibura buru cyabete kigane kuwachinga ki cyaba kyombe kyalinda mwananchi babete bakora itarasorogongo ruagusi mapinduzi ni garage kweni gabwonkyo asinka ya sekenyore kia gionsele asabantu bonsi baburiwe kuchikobeka obotoereru mapinduzi umano mitego mbya abantu basiketenka lakini oralire kama yana manera tubaje aminto mambya ukware omorembe oro monene nanenka mwande ganinka iyo sedi tubata maskani mwete waigo tudumisa maskani ayo irato tuara matanga ama toereru enyangengia yo mombro minto mapinduzi no monto anchita abantu mapinduzi no monto gosmael nda to kwane ga mabito bata bageni ga kimoche mobe komole bake egera bana bakyosibini bagende skulu lakini abana aba ngakibago te komenye skulu chakobo obori umwana yomo omwire skulu yao agende gosoma
mugaba n'ugoja mugaba na mabio goza Simba apo oli muga mapenduzi amwega asie kaunti aina anototagete tume oinoga kibesa kiasa pi arabu abwe muswe milioni mami no matia ni wara kwa kugwino na bakara ba usubu na kuna bana mami na ba kere simi na baba ngeli na kwa daiki kuna ba goika egente kanene tali siasa yoka en kwano obumoro ya kweta soko rwanirira obugima bwaje Mubere w'umwana w'imyaka 5 nebere haselieta Cornelius Omboga korwa sekinyiro kya Nyamukenye kiabira hange nechiro yomugonchore wadi ya Kemera hebunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira hoyobeteka kubora korwa senka ya boli tukuregoro ense ya Morogoba igatoka gasire tubuge mubaye asumubero ye horenge nechingoma chintinde anigabo gwichani konene asabwe boli nabo igaba matebe kinyure kigima asama kwira yobotutukano anene nainda ko muyurenge homwana erweka ase family omulikitu Wycliffe Tyson Manyara orogotirwa senchira yobwekra Cornelius nigo arenge omwana oyo mubweka ase family yabo konyora nigo aikire emyaka 5 nebere boigo ase skuru nigo aikire konyora ekiredi getangani nigo liarenge rituko liegoro mogoroba angensa eyamo ya mogoroba nenusu ekero asokete isiko na ticheti kwirana nainde nigo bamorigetie obutuko obogima boigo rituko ligima lia rero ase babeka chiro botikira ase omubere oye otoka kore echaime kore nechingoma chintindi ase omotwe oye oyoiga intatumwa abo Cornelius engineer Kimanoti inkani gaiga omwana gasirete chinse chama obachiarenge saa 1:30 ao getie kero agasoka isikonga kanga igaenda sengina akoni binte para korende nganyorekana ngatari orro so kero twachi kumuganya baka chinsa iga saa 2:30 ali twachete kumurigia nga ngayo mwana ara sabantu bande sasa abana bande bari ochensa komo ekanyorekana nga mwana oitayo kurwena twangete korigia omwana obo tukobogima paka muna twikira bono mambia achire baka bono mugasa achire gotoka agaye karutire chaimi abamate boigo abanyakenyero nigo baichana na nigo bagikeria engane iyo igo nale gochigo kwanera ringane ringa ekinege tende kebe kinege ntekebe goito mwana moke gotabu ati sambi naye mwana owaka okorama na ndite kaibere no ramonere onyensa chinde kwa bate kilachi no mweboli oye gosenza chinde kwa gwato bengana ke mwana yale buyega gosaro mungaini egente ke ngwata yange kinege ntekebe na ndoro chikabaga bana munege saku na ichandire sana na yakoreke na mwanya abantu bose bayichandire na kiagere tuachire gaiga ingane ritira ndira to kino yangake patikira egero banyora ngo mwana musini ni muno yo tagwatike mwana monta go itwenjere ngabuneya ere koro kiboronge na nda bayiboli bae nabantu bakweligeria so kweligeria kwa mabera isa kweligeria so kweligeria gokongi na kweligeria so kweligeria gokong fada monero mwana bwe kababwate anda ke batagete ke wango gete bamanya korengeria maganande ngabona iga igo babeka namo baso echaime gotugama kurigereri gochiarie chaime eye kiyo mwana otoka lakini otoka gakwete gakio nyendiria tokorenge moyo gakia ngontu agoka gakio uri okorete iga nyasaye tata tamo omoremba asobogima bwaye omugambi bworogongo nigo nere agikeria engane iyo ase aboria bayiboli bonsi banyareka bamaiso ase abana babo anene chinsa cha magoroba omwana oyo alipotete kururiti kuria Marogoba chinsa cha Marogoba iga saa 1 ali mwiboli nyana ngakete simi omwana oyo osire tukaba kubeka matangazo gochisa bayiboli mbalimbali ng'omwana nasire andi bano mambio mwasanchivu naije bakankaga otebuno mwana asire tobateba meke report police na andi baite angange igabarora bano marwana na kirusi omwana otokira kwete jamega boto gosaba bayiboli bon space babeta balinda abana babo kubarure skuru bamanya y'abana bagotoka na andi twari gosaba bayiboli bon space ndora twari bumanyi oyo koletaye usuka gire gokoraya onyare kubwatisha bantu badisha ninyare konyara bomaye omubere oye nigo orusigwa asayo na koiro engendu ekero obutuki bwachakiwe kuripotera Katembe kuro mugonjoro Kemera Ward Kitutu Masaba Nyamira County che Wycliffe Tyson nasenka yomugaka Wilson Matunda horango korua sekinyoro kya Matorora
Meye sublocation ya Nyamure location ya Nyabukiani imeye ward ya Ichibo igo yasokire na kugania bokonyi kurua saba samaria baya heli babakonya barwaire babere au bare asenkejo banyare koirwa nyagitari konyoro bugwenia orengana no mugaka Wilson Matunda nigo enekiribuna Burugio ya Silieta Gradis Nyaboke Matunda na boigo mwana ya Silieta Irene Nyanchamba Matunda igo bachagete kurwara wetani myaka 10 yetire gento keirire familia yumagega anene aso kubaligeli bogweni muri kitufatika Disemba robotura senchira yobwikira Nguika gaiga ase kinyoro kia matorora ime ya ward ya Itibo ase tukumirana numugaka Wilson Matunda Orango oyore numuchando munene buko barenda abarwaire babere abo bare omurugyo ye Gladys Nyaboke Matunda na umwano ye asereta Irene Nyanchama Matunda abo bonsi babere abarwaire egeka getaneti emyaka 10 bono indi na abarwaire bachagete 2015 umongna agachaka kurichinengo nara moire nyagitari riteini na moire nonya Nyamira rifaro iwarende chenchi endetera atoka bono oikira asigete arire amaguru bona gusinyuka genda nabo ibone nyaruka nero ikarwara ya chagete mna TV akagenda akagwa mariogo agamwari oye nanta ikagatita tachiko yakora ora ndika cheke inda nanda bona agachakarwara nanda agachakairana agachakakora mariogo lakini bono ugataire bona maguru amagoko tari gokora gaswikaragerigwe none ndageraga kwa gugutari gugakubwatwa tari bwa mane gutara aiga umugaka Wilson nigo agukwanira uburendi bwa baiga babere n'uburendi bwa buroboko gandi bunandiga ninchendororo kubarenda ono ninche bwe kanda aiga amono nabarwira babere ekwo ninchonye tinje na babere sikana bagutwerworo abarwira aba ninganetie banyole amatiba bwagwanira taiseine nukuiga nakwo ugusaba naboigo ukugania kwabo asego nindikie nyoro bokonyi bwogosibwa asengeche family ye na asengeche bokongobo esimi yanegere 07 20 28 56 14 07 20 28 56 14 amalieta koleta Wilson Matunda Orango samalieta nche Peterson kamanda ngorokwa ekinyolongena kia matorora kurwara barayibande mbaro babo amusinyalibo umugabo noito Nyamira county akongo mugeni omoseneta chanwa nero kurigyo bugabana enana noire umugwoti representative aiga Itibo kabarancheri ogeri Kingo reporter Gatembe koreiga matorora yegotoke meye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba Mo seneta we county ya Kisumu Skirija Dionyonka nigo hamuchiro bokarali we chinyagitari cha level 6 haige emergency asa teruna nigo chigendete kwena na bokarali bobe gochia saba na inchi okwana samagacho ye bunge ye senate marogo bajalero omuskonyonka igo chingiki chamo cho bokarali we nyagitari ya KCT chingande faro hasa teruna bokarali we nyagitari yo nigo bogendete goturubana nyonka nigo aira chinga kecho kubulie serikali nene ko irobote nene rwe chinyagiteri cyo kurwa se chi serikali che county ase charolekanire gosinywa emeremo yabo. It is actually, Mr. Speaker, embarrassing to have that hospital be in the condition and the state it is. But in reality, most of the health facilities in our regions are all the same. There are no medicines. You have the technical personnel who are supposed to work in these hospitals. They are either victimized, some of them are on strike right now. There were CBOs which were signed, they are not being honored. Governors are collecting all source revenue from the hospital facilities and claiming that is what they are collecting, and yet in reality, that is money that is supposed to be used in improving these facilities and making sure they function. I would like, on my own volition as a senator of Kisii and a colleague in this house, to ask my colleagues
And Mr. Speaker, I'm very lucky to be in the Health Committee with members like Honorable Thabita, who is my colleague in that committee. Honestly, we must agree what we are going to do with the health sector, because some facilities are being handed over to the government, and the government is providing grants, and yet some of our facilities like the Kisii Level 6 hospital has nothing. It is actually partially closed. There are no medicines, there is no running water. I mean, everything, Mr. Speaker, seems to be going wrong. So I'm feeling that we need to sit as the Committee of Health and interrogate, do we make a deliberate decision, Mr. Speaker, to then ask the government to take over all the level 6 hospitals, if that is what it means for these facilities to be functional? Why don't we sit and call the governors and ask them if they are willing to relinquish the management of these level 6 hospitals with the national government and see how best that can be done. That if we find that that is an option they wouldn't accept, then why don't we sit and ask our governors how they would want us to solve the problems? Because there are too many, and the facilities are all of them becoming dysfunctional. Munyakira kubikia magi ya Jubilee hoibo igo kabiro mujumbe ho West Mugirango Musike Vincent Kimusi igemurunganire korwa saba kichukura korwa senseme yo bakagaire kubetereriwa kunganyi chikura cyabo go cyase bunge ya kitutu cya North imeye county ya Kisii ekorwa teba kirabo ise kwirrogo chorwa kwa barayi bataboneti asebiroko asama tukalibosyo ukwano mu basolero chinga kiche taro ya yase cyabisi cya IBC sensemo ya marani Kimusi ni gamenta bune kyo ne kirachiko kya ni mubaro ase kibunge chinde nakwirira hogotekeraniwa kwa magendero twachire kubeka complaint yaito nga abantu mbaregaiga abarayi kurwense emeye bansire kuriya abantu koruchi constituency yawo isiko ko baretera indegere babarike chikura umwakonde babakere chikura na inche na sabira aba inche abantu baminto ba kitutu cyache notigaiga twaigwananire twaigwananire bantebiri kurero kurenda bare onde bwesi ora myari gocha igaiga otayiwe constituency ye abantu ba kitutu cyache nothi mbaisa ine bagocha gwaka chikura bachore umurayobo temo ya West Mugirango asako kubo murito Ikonge Yanchore Nyankanda Embonga Bonyunyu abantu bose pibareturuga na ibako ngainwa bawe besa bisinini bacha kwirika igaiga esengento batatageti na enderende saudi bako ayi guchibesa baranga tikatogende erindegere to guchisiringi sano toike togore sabunde igonta getoko basaba abaraji abo na kubatebinga abantu batutu cyache North enamba igeisa inego chora abarayi omwakonde na abantu batutu cyache North mbabache guancha gocha gosorerwa abarayi babo na abantu batamenye tikitutu cyache North. Fanyanga biashara hapo Park Street. Naonanga watu wanakuja wanasukishwa hapo mpaka wengine wananiuliza kwani IPC kwa wapi? Naambia IPC kwa hapo. Namuuliza wewe umetoka wapi? Ati nimetoka na Mira. Nyamira tena umekuja hapa mpaka anashindwa kuniongeleza. Na muacha tu, kumbe hiyo kitu mlikuja mkapewa ripoti mmegundua. Sisi hatutaki. Sisi wakati tulichagua serikali sasa hii Ruto. Tulichagua sisi kitutu cyache North. Hakuna mwenye alitoka kule Nyamira akuja kumchagua hapa Marani. Kubaliana kila mtu akae kwao apige photos, hata maendeleo kikuja ndio wale watu wa kule wanapata maendeleo. Sasa mtu ukitoka Nyamira, mtu akitaka kusaidiwa kule Nyamira utasaidiwa vipi ukija hapa Marani kuja kupiga kura? Kwa hivyo fuatilia hiyo kitu na tutaki hata mimi usinipate Nyamira nikibadilisha kura. Kati ya watu paka tuko na mapicha zao hapa zote. Watu mara ya kwanza walileta na gari ya Nyankanda. Na gari ingine inaitwa ya kutoka huko Gianchore huko juu. Watu wakaleta watu 100. Tukakuja paka kwa ofisi tukararamika. Lakini ofisi kasema itaenda kuchukua hatua. Mara ya pili tena Nissan tena sikakuja Nissan 4. Sasa hiyo Nissan ndio tulileta shida, tukakuja kupiga firimbi hapa. Lakini kutuwekea watu kukuja hapa, tunaambia hata administration hapa kwa DCC hapa ama kwa hiyo ofisi tunaomba kama mheshimiwa Kemosi. Watu wanaendelea kuipia Matiang'i wetu kura. Sisi hapa kitutu cyache North hatutambui Ruto. Sisi tunajua mtu ni one term na Matiang'i. Unanchire moyo kugendera gutinga bukarari bekia magi ya Jubilee ikorera abarayi bekia meke bakora no munyakirogo munene bekia meke Musike Vincent Kimusi munyakirogo bwe county ya Kisii yewe county ya Nyamira Dr. Janet Kumenda
Onyakirogo bwe bunge ya North Mugirango isakatebe hega cha baraibande iko bara umuyaga bukwigora chia bisi chie bunge ya North Mugirango asomoyega okorekana ensemo yekerenyo asomoyego yiganiga bagusibonsi bagendera kuboliwa goswa se kiama gia Jubilee bosyo bochori bonene bo mwaka w'ekirubere 2025 nebiro muri kitifatika Disemba na roboti rwa senchira yobwikira Ekiama ekyo kya Jubilee bagendereire kugareya obokoreri bwabo wetera asokwigora kyabisi kyekiama aserero bayigora kyabisi kyebunge ya North Mugirango ekerenyo aiga omunyakerogo bw'ekiameke oyeboigo ukabeiro mubunge o West Mugirango omoske Vincent Kemosi nigo agendereire kuboria abagusi bonsi kumubwatesya Matiang'i atebire 20 byamara ino kuborie kerogeke itongo tkondenane kyama ya Jubilee onde bwensura tkondenana maninja ye chama ya Jubilee ere ikaro jako ne wakira kuburayo kwae bose bonte boyo na ino abantu bami tokorwa ihonte getuko basegeta kyagera busiyengima kenye ngima ya itabire ngekyama ne ya Jubilee na ino abantu nabayiri bayito barega bataria se pati ya Jubilee onye batage toborai baterio morangu noiwere pado ndora asie kabaiche elinda gara tokwaterane tunyale kusukuma itame ya ito ya Jubilee mutwe maiga yoko igorwa gwekyabisi ekyo nigo abagusi baburiwe noyokoriya oboseneta imeye county yiga ya Nyamira omunjiria Adam Simochenwa kogenderera kwerikya na Jubilee eryogokinia omubaro Toyandango ne pati ya Matiang'i egoro kuju ne pati ya Matiang'i egoro kunagi na omore Jubilee na wanasema wako Jubilee lakini muko nyara kuamua mutaraso pati ya Jubilee na wananchi bonsi bigusiengima register mosoe mowe members wa Jubilee toyamo na imora aje kuwati Simochenwa muwati na bari bande kagere batere na Jubilee ensemo yaye omunyakerogo o North Mugirango moske Isaac Atebe nigo amochia abana siasa baria babeire bagutumika abahuni. Kumekuwa na vurugu huko Kisumu, watu wanaenda na mishale wanatembea town mzima na kuangaisha watu wa opposition. Tumeona ile ambayo inaendelea huko Nyahururu, Nyandarua, mahali leo kazi inaendelea ya kupiga kura, na sisi tunataka kusema hivi na ule mbunge wa Nyambari Chache asikie namna hii, huyu mtu tutatoa yeye 2027 aende kwao Pakistan. Baligo Kingo reporter Getembe koraige kerenyo eye gotoke meye bunge ya North Mugirango county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Unanjira yamo yogo segetana ase sekta ya bodaboda abagendi b'ekipikipiki kurwa se sub county ya Burabu inse yeli aburi ya Boda Association of Kenya nigo bachaki kiombe kerene kirenga gyo kubasira bakora no munyakirogo hase county ya Nyamira Dominic Babu nigo basiori bune byombe nigo birabakonya bana bodaboda kwegendelia ase baganeliwe kubatia machika para bune nchere yamo yogo kiani mebasokano ase chiparo muri kitupoli kapokara na roboti rwa senchira yobwikira nekiombe kiga ky'abagendi b'ekipikipiki kurwa ase sub county yiga ya Burabu abo balensenyeri abuliri manyakanite buna BAK ekibanyara kwa bago cha Kelimo Lyoka bakora wa mono president kurwa ase county ya Nyamira asirida Dominic Babu to make sure mwatwali Robis mwabere united mwabekira abarayaba ya stage bali barajiko bakonya 19 teme toramna togusukie CPA ya Burabu motu nomurubiri nyara kabago gusirwa amona barai bakorawa amono mujumbe bw'orogongorega rwa Burabu muske Patrick Osero mwakilishi w'abasubati kurwa ase county ya Nyamira musubati Jerusha Momanyi nabigo no mugavana Amos Kimominyaribo vile ambavyo mnaenda kufungua CBO, yeye amenitumia pesa. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza kwa account ya CBO 100,000. Kwa hivyo round hii
tunawadia Nyamira na mama kiongozi anaitwa Jerusha Momina Momani. Kuwatikana muno musangerekano yiga ni go aba na bodaboda bagendera ko bagosemirwa kwene kibina gutumika bale ebimbe bine bigabuya elyo banyara ko bakwegendereria likali kuiwatania mune chimbwa echo kitari konyara ko bachiko bakonya. Mwaka uliopita, ndugu na dada, tarakimu iliyo na NTSA inaonyesha ya kwamba tumewapoteza Wakenya 5,009 katika visa vya ajali barabarani. Hii ni maisha, ni familia, ni mpendwa, ni baba, ni mama, ni mtu anategemewa, ni breadwinner ya familia, si ndio? Hatuwezi kuendelea namna hiyo, lazima tuweze kujinusuru wenyewe. Bodaboda power. Ama nimewaboesha bana? Nimeona macho imeenda kwingine. Bodaboda power. Mimi unajua ujumbe wangu ni kama pasa si amepeana. Wewe chukua ukitaka kuacha pia wacha. Waigono musangerekano onyarako wikirani wa amono DCC kuriga ase sub county ya Borabu oyo otagire gitambo kereke na kulira ngamba twanyarako bakubwatrana amo nabana bodaboda abega bunenchire yamo yogukinya oragongoriga. Tuweze kuwatii hawa viongozi wetu, na nyinyi viongozi mjue mmechaguliwa kuwatumikia, si kuwadhulumu. Omwelio ye Dominic Babu yoromurai kurase county ya Nyamira nikagendere ko bakakoboda bana bodaboda ko bamaiso elyo mbanga ino kurwase gati yabarai abo agatebekana chinjere chabo kitari chindonge. Once this vision is achieved, it will completely transform the bodaboda sectors. Kuripota ligetaseni kia wanjete kia gatembe kuroiga stinsemechi gache bunga ya Borabu ime ye kaunti Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara. Asorbolti rumonchomo ligerelia tonyoru motimokomo keto kuirana togende ne kiunga sinchira yoboikira. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa che company ao obusi bw'ingano amabuta y'ikimini kurwasa che company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego nechirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyiro nka mbabwa tomokori obunge munabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokori wa forklift asibigo bokori ba which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero tukumbolire bintu biga aserigurira mubuko asamange totalere astisemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simgo transaction number chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo gukinya ebyosara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusyuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagite koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwikachi event ao unabono elia catering egati chinde twakere esimirero wetera asinamba 0143567165 gosin 07047654
1-2 mwigo nabo kututalira ase chabizi chetu imeyo muchomo songo asa magacho Auru Towers milongo litangani mbarabali na AM Taylor kuse ebengi ya Kenya Women kimya obunchi libua ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinie kiunga kia mamagusi. Karibu na hinde humanchumo ligerelia chinga kichi siasa chobo chole bonene bo mwako gocha changaire korekana ni gavana nchi be chinsemo chekeranyo imeye bunge ya North Mugirange kaunti Nyamira banyoliro bosemi goro yemeremo ya bisi yo mo senator hanene enchire ya bisi jiga iratango butumiko bobebe chibesa hechio chigo siramugendero ase chiserikali chechi kaunti ukwanira abamenyi be bunge ya North Mugirange marogo bayalero ni go mu engineer Adam Simochenwa yokurigo boseneta ikaunti ya Nyamira ni gateruna asemya kemenge yaitira abananchi ba Nyamira tibararore mereme yo hegekoranigwani ya bisi yo mo seneta ase ikaunti ya Nyamira asamentira buna no mo seneta igabonete wikirani meremo yaye ase bunge ya seneti natali asemyega ya matanga. Mr. Speaker, sir, my Nyamira county is not receiving enough resources. Can you see a way we can increase the resources? They go to my county. Mwete egesunge kimbu yangu jo wekwana muyake mpaka ate wajibeza kino chairman tuchacha Nyamira eroli yakabere yamanyago chekoroku oversight abantu baminto ndate montegerere igasi yomo senator igo oversight both resources and human resource abantu bali baligireka account abuna umwana takulika file na ababoli na jara kenyoro na ababoli na ki omogaka abana mbali nge kenyoro kyao baligire count na report na Nyamira Senate audit committee twarangerio mugabana twakoraki twamote inere gorugobasa Wanyanja constitution teri goteba oversight yakorerwa matanga gusama kolimi guse ekanisa liliwa jiyo mochango oversight yakorerwa at a proper channel and provided by the Constitution of the Republic of Kenya. Oko iraji file as audit committee ili ya Senate kwarangerio mugabana orwa machi abumwe weta asema teba ojo worichi besa chi asirira sama matanga ngira matanga mbona takujange na nepole ngende ndagwa nai ona bantu baminto na demba boli ora twale sese ekoganya ekero moibi aibire bintu yamanya ojaka gokoga liria achire gochipara sese yura kyobara sese ngia igewona gokwana ekero moibi aibweri monya kupambana nera aiwa unanjire ya moyo kubasira baibole na boiga barokiwa begrasi ya CCD eskuru yoboroso ya Nyameru ni goli tikura lero banyorugo sirwa no mwana siasa korwase ewodi ya bogichora akoropwa dagrasi urutwa onkeo unanjire ya moyo kwegandelia na masomo bo okwana chinga kicha baibole na boiga bari mu beskuru eyo igabagwe kirugo siroko ase bateru ne inerenjire ya moyo kwene kibuna barokigwa bo kwegandelia bari masomo abo mu chando ndebwensi utayo ono gana abantu baito toko give back to the community erinda abana baba kebuna baleiga mami nabaro batubuyekane anyora abana actually ekero gweta para kwanyora abo asunanete bitabwa abirwete mpaka jikaba batabwate no enasi bakubekerera ngakiende nero nyasaga gotokonya nabo tokonya batwakorire kwerende twakonyera abandu chiguru iwon that is why nachaga iga airinde tunyagokonya abana baito na nengwakira bali mumbu ya mono ndocha bali mumbu ya bakubasomi musika baibuli musika balimu ande makoleki musika abarai David Olina editite Nyameru ongota abasanti pesa uli dabagani abachire sukuru yaito Samarieta ni yango Beatrice Kemundo Murara aigana wakenyoro kyane kya Nyameru supplication itiko lyare nino no moko manne asokora abagani sukuru yaito abandu baito babere bagutandika bakuri bitagwo koboko
embulege gutubya twerwa na into abayo twachikonyo kugorana nto gwatibesa ekondo thometa senjo kubarigeria ekibakori bana abaiga mara nyingi no abarimu bachandite class mya senje bitabi gutweru bitari kolendwa sorendi borobia leo twabe no mogoke kya abana baito mbachi barende bitabu na abarimu bago kase class ime na kimogota aba wanafunzi. Na gwikiraga bomancho murigereria no gwikira omweli oba mangana maye yekionga chinsenye cyabo no butiko eliterane Cyrus Nyakundi yonekiye ebukoso yokoletera ibimenyererio igale Wilson Makori yoneki kibichana muri gwikira senchura yo gwikirano igale nge DJ atse nago sabiro twaro burigereria nabayigo butiko gorobya. Baraka ninjo, ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Moseraibu, tangana muninjo limu. Moseraibu no ruliwe. Oyo ya ebono kuna kubuzu, inkabu wole no kuna kubuse na nkabu turazoka. Aya turazoka no wole nkabu yo kuna kuisiki kia kanyole kia uji kwa kurwa. Abantu bose nari gachi bavuze abantu bose ko rwariraga mumbu yaganja abantu bose ko nonya kwa no ko marani no ko rwari atore tono aya nora ngano abo ko manyete kwana gutara ukiya tumaiti kende na benga bunabona aya tumaiti okenda abantu bose nabaga kugachuba abantu bose nabaga kuga akwere nyantro ta manyangamba tikako bamoseraibu oruka isiko orukesa abantu n'abantu mbaga kire bisarate inkiya ko bara moseraibu kenda bisarate kende kanisa sabande bagwiki kenda aliye kebute sabande bale na ati kono kwa nyumba no kuna kubuza waswena ni baka tuliko no niska ai Moseraibu tangana mu minjori ya da kolenga ko ro na Moseraibu oyo lero lyo kalukuru mu isurumbu omoizurumbu no monto muoro ai wono ra mu kakero kenda baso mono monege quality ya ruja muswati uri ya omo mino lyo digereti ya Tia una kuabusi biso na weta kuna wasaidia biso. Okonya umuntu kuabusi bake paro kuabusi ko take. Ai no muisuru mbwa. Kuna kuabusi biso na weta. Enda mo gondole me. Nyo biso na biali kuna kuabusi na mona mo goro. No le mcho kuna kuabusi biso. To tie biso na ibi wa una chiko ko chiko da bito bino chitoje. Ya tiga mangana yi. Baraka ninjo etembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa ci company ao obusi bw'ingano amabuta y'icimini kurwasa ci company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu bindi binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego n'ichirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu bindi binge inyura nka mbabwato bukari obunge bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato bukari bwa forklift asibego bukari bwa which customer care buri obwibirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolire ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyirange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo batoresi bigotraseti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.